Swrangsalni sargo kaham kheno watwi wakha Rajakhor aulio, phiyaba salnwi saltam romwi hasteo kolommani kwbangno khiklaikha. Hasteni dalbidal thaio watwi wngphano agulio watwi phaiyani bagwi satung tungmani teibo kwbang wngkha. Paithago swrangsalni sarigo nokbar bai baksa khe watwi wakha agulio. A salo airport bai khopjak nokbar salbar tang bedekni okra naikolnai Doctor Partho Rai sakha, swrangsalo Khowai hangkoro Bankundri bai jotoni slai kwbang watwi wakha. Bo teibo saklaikha, phai tongnai pha sal jora obo hai watwi phaimano hwnwi. Office ni sebok khlainai tei school college ni student rok kisa misa watwi phaimani bagwi deremungo khiklainai, phiyaba kolommani yakni simi yak kakha kisa. Bureau Report, Kokkhorang.